Ketua Komisi Poison ya risimu ra kona ri twiwe ku hi tindlela teto ri mani veke sweswi hi lava ku va hi karhi hi burisana na buti la eveke loko va langutisa xikomba xa mina xi ri masafro i 7 minutes past 2 kwala ka Radio Bushbuck 88.4 FM. Loko va ku va pfula xiyanimoya xa wena, tunduka ku haxi la twi kusuka Thula Mahaxi, bra mina, right? Ya, hi right, Mahaxi ya khensa. Eveke loko va karhi mi tiva ka siku ra namuntlha ku why mi ve mi ri kona la eThula Mahaxi, i ncini lexi va kuma mi lava ku mi tisela vanhu va ka tiko swona? Xa masungulo va kha hi va kha hi mi byela ku mi mani, kusuka kwihi, nakona mi ta mi kha swi landzela hi ndlela teto. Inkomu Mahaxi, ndi khensa nkarhi na ku pfuxeweta vayingiseri va Bushbuck Ridge Radio Station. Vito i Risuna, xivongo i Nkuna, ndi huma Mkhufu, mara lani ka xo Diseyi, the South African Council for Educators. South African Council for Educators, hi hina lava hi staraka mathicara lawa loko before va sungula ku dyondzisa tlilasini lava va make sure ku va registara na council. Hi swa ku ntirho wa SACE i ku endla sure ku ri mathicara va ni kaya, hi ku loko mo cheka minkarhi ya ku tala, ku ni swirilo la swikolweni ku mathicara ku na swo karhi a va swi fambisi kahle. So ntirho wa SACE i ku dyondzisa mathicara matikhomelo swikolweni, ku swi lava khomisa ku yini xikolweni, ende swesweleswo swi endla ku vana va hehe va kota ku dyondzisiwa hi ndlela leyi va fanekeleke va dyondzisiwa hi yona, na ku mathicara khoma hi ndlela leyi va fanele va tikhoma hi yona. So disadvantages to va mudyondzisi a nga registanga na n'wina hi tihi, na ti-advantages ta kona? Xo sungula, thichara loyi a kalaka a nga fambeleki, a nga koteki ku undergo programs ta ku fana na council, hi ku as council ku na ti-program leti ti rhaniwaka ta professional development. Ti-program teteleto hi leti ti endlaka sure ku mathicara ya hina loko curriculum yi cinca, na vona va kota ku landzelela, va dyondzisa hi ndlela leyi va fanekeleke va dyondzisa hi yona, va landzelela na curriculum. Xa vumbirhi, ku na leswi swi vitanaka ku i ti-code of professional ethics leti ti hlamuselaka ku ri mathicara ya hina swi lava va make sure ku ri va swi landzelelisa, vana a va biwi xikolweni. Van'wani mathicara namuntlha va haba mathicara vana va xikolo, i mhaka ku a va undergo ti-program ta heta leti ti ngo code of professional ethics, hi ku mathicara loko va ba vana va xikolo, he va SACE hi he fanekeleke manje hi make sure ku thichara ya yisela mahlweni ka vanhu va nawu, hi vo vanhu va nawu. Ene lexi xi endlekaka i ku mi kuma ku mathicara se hi va tekela na switifiketi, va nga ha qhuveki va dyondzisa. Na vona kota ku landzelela Ndlela ka website online, hi ku etiofisi a hi na tiofisi hinkwako swa sweswiwana, mara munhu loko wo ya ka e website ya hina ya SACE ya www.sace.org za, ku na laniwa ku nga na a part leyi vulavulaka hi registration, la ku nga na information leyi yi ku kombaka ku u fanele u endlisa ku yini loko u lava ku registara. Vanhu va ku tala hi va encourage ku va endla online, hi mhaka ku swa durha a ndzi ri na koho ku ya tiofisini. Ku ni swilaveko swo karhi leswi lavekaka, ku ni application form leyi va fanekeleke va va na yoho, ku na swa ku fana na ID copy, hi lava na police clearance, because hi lava ku cheka ku thichara loyi hi n'wi qachaka a hi thichara loyi a nga na milandzu na. Loko va u ri na milandzu, vhele a hi qachi mathichara lawa ma nga na milandzu. Hi lava ku make sure ku vana va hehe va dyondzisa hi mathichara lawa va kalaka milandzu, lava va xiximekaka eka community, hi ku a ni ri i vana va hehe, hi fanele hi make sure ku va kuma education ya right eka vanhu va right hi ndlela yeleyo. So loko Khensile, mi va na siku ra kahle, mihlayiseki. Ndi khensile ni Bushbuck Ridge. Hi. Hi le ku interacteni na swikolo ni mathicara. Hi khense ngopfu nkarhi wa n'wina ni vayingiseri, khensile ku hi veka ndleve mi hi yingisela loko hi mi nyika information. Inkomu, mi va na siku lerinene. Inkomu. Ku Inkomu. Alright, vana va burisana vona i Mr Nkuna loko va byela ku hey.